Borok alkha tongna na? Borok bai se mal siran ta swkang. O kaham bai se mal siran ta. Koijon ta? 12 jon na? Acha. Wahan bai. Mosdeng bai. Dibor ke mangso ma sanai na? Ne bo class pore sakha do? Class 7 ho. Bo school o? Nang khe? Don Bosco o? Nang bo Don Bosco o? Ampara o, acha. Nongni bai khata rijak tongo do? Borok, borok, sweet sa nong chadi do. Kaham khe por di, nong madam song kok khna di, time to time por di, da football thwngna muchung. Muchung na? Thik ase, nong football ri khainai. Do, kaham khe por di. Man thong. Ei, ni mo tam sakha da? Bisi Debbarma, nini khe? Bo parani? Manwi da, nini khe? Bo class pore sakha de? Class 4 o? Bo school o? Don Bosco o, nini khe? Class 2 o, nung Don Bosco no? Wah, very good. Bo class nung sakha de? Nung Don Bosco o? Nini khe? O jaga, o jaga, nini khe? Obo Don Bosco, Don Bosco de? Oh, tamo se na. Kaham khe pori do. Kaham khe pori hwnkhe se doctor rok, engineer rok, scientist wng manai. Doctor wng nang muchung scientist rok. Ha? Kaham khe pori khe wngwi manai. Bujikhya? Norok soro thwngnai, football rok thwng. Football thwng na? Nang football rok ri khainai nang ma do. Hare. Hare. Kaham khe pori do. Nong sir songni kok rok khna di. Chini Ampra amchaini chini Onath Ashram bo. Sal koloma romo oro chini Onath, chini cherai rok borok tongo. Hwnkhe ang bo phainani jora bo maya kho, phiya ba tini jora mankha. Aboni bagwi tini ani achaima salno rwgwi ang every year no ang chini lukurokno kisa misa chamung rok bai eba hamjakmung yapharo eba khata kolomni bisingtwi bo ang chini cherai rokno hamjakmung yapharo. Abo hai kheno tini chini oro chini orphan house je tongmani ang oro tini phai bono kisa misa haino mukumu hai khlai ang bono rina bagwi phaimani. Aboni yagulo chwng tei kisa Sonpara kamio tongo, aro bo khoroksa chini takhuk sal koloma romwi bo ponchayat o bo nok demand khai phaimani, phiya ba bo tak bo maya kho, hwnkhe ang news mankha chini leaders ni bisingtwi. Bo din daily no samung khlai no bo rojgar khai chajao, phiya ba bini amoni karwi nok tangnani mungsa lama kwrwi. Aboni bagwi bo, bono chwng tini ang decide khaikha. Tini ang je birthday, every year haino kisa misa kwtwi rok phano nok pai chalai, abono karwi khibiwi ang tini o rang bai tini chini takhukno nok tangwi rinai, jahate bo sorkari nok maya sak tongdrop phano wngwi tong situ, o watwi jora belai bo birman wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng bono tongdrop no tangwi rinai, aboni yagulo chwng bono government je bini manthai, bini je maya tongmani bebak chwng bono twi.